ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅꯩ ꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯒ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯦꯕ ꯃꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯁꯤꯒꯦ, ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯤꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝꯗ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯊꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯟꯊꯕ ꯊꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ, ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯦ ꯑꯃꯧ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯜꯂꯛꯎꯗꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯀꯌా ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯇꯧꯍꯟꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯌꯣꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯣ?" "ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯗ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯐꯗ꯭ꯔꯣ? ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯔꯜꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯗꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯍꯟꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯁꯦꯝꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯩ ꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯆꯦꯁꯨ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯆꯦꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯊꯥꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ." ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯄꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯃꯤ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯁꯤꯔꯣ?" ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯍꯥ? ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯒꯦ?" ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯪ ꯅꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯌꯥꯔꯣꯕ?" ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯁꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯪ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ? ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯈꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯌꯥꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯥ, ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ."
Asumna Lembisna sagol mamitangbi adu puduna konung adudagi tapna thori. Mahakna mafamdudagi thorakpa matamda mama natana kana amatana mabu yengba thoraamdi. Mama na kaptuna Lembisna da asumna bor pirami. Ibema, nang mai paktuna imagi nakta amu halauko. Lembisna mama bu themjinduna asumna hari. Ima, nang kemta khangano. Ay isana honaraga mai paktuna imagi damak soiduna mafamsida halakini. Masi hairamlaga Lembisna sagol mamitang bido tongduna asumlaklami. Sagol adu mamitang jarabasu magi angamba thakta Lembisnagi mateng pangduna laklami. Asumlakpa na makoygi leba adu lanthoragli. Lembisna kadai chatkani khangdana khungang kaya phauduna asumlaklami. Sumleptana lakpa na chingya amada leba apikpa khungang amada tarami. Khungang adu yorakpa dawaida namisuta silaklami aduga sagol dasu wabana chatpa ngamlamdi. Lembisna namita silakpa aduda nungdangdo kadai dalaygani khanbada warami. Tanzaduda mahakna laptakna chingya adugi manakta laiba apikpa khangpoksang amagi manakta leptuna masabu halakpa ngaiduna lairiba nungsibu urami. Kudak aduda mahakna nungsigi manakta sangsenduna asumna hanglami. Ima, nangbo sida kaidawrino? Mamsilakpa sida mapanda leptuna lairiba sibu kaigino ima? Ibema, aise isa nupa halakpa ngairamlibanine. Ado nangbo athengba sida nathanda kaisake tawrino? Ima, aise khungang mayam ama langduna sumlakpani. Mafamse yaurakpada namita singkhre. Aduda laifam leitadana imagi nakta changlaibani. Nungsina Lembisnada munna yengai. Lembisnagi masak matau phajaba ingtapa mataududa nungsibasu phawrami. Oh, phare phare. Ngasidi nangne yumsida laikro. Ado nangbo haibu hainagadro. Hainani ima. Oh, phare phare. Ado ima, nangi nachanupaduna chakhribadubu kadaidano? Singdagi singyalaga maitan semdunane kaithalda maitan yonba chakhribanine. Kaigumba kanda posit pharabadi thuna halakpasu adum yawi. Oh. Tanjaduda nungsigi machanupa Tompokto maitan yonba loiraduna halaklami. Tompokna mamada asumna hairi. Ima, nangna mapana yingbasida leptuna lairamliba sibu kaigino? Aina thenga aso ngairamgano imungda adum lairamo haidro. Asi hairaga mamagi nakanda leptuna lairibi Lembisnada yenglami. Aduga mamada amu asumna hanglei. Ima, madi kanano? Oh, ibemase mafamsi yawbudane namita sinkidana. Ngasi ahingsima aikhoida lainaba taramlibani. Oh. Nungsina Lembisnada onsenduna amu hairi. Ibema, mahaksini aigi isanupado. Mamingnane Tompok kawi. Ado imungda changasi lao. Wari wadaido imungda oinane chak thongna sanarasi. Hoi ima. Asi haraduna Lembisna magi mamitangbi sagol adusu pusilaktuna Tompoki yumgi nakanda thamlami. Aduga makhoi ihum imungda changduna cha hinjang thongnaba sem sarami. Tompoki mama nungsina mai hawgatuna chaktu thagatpa hawrami. Lembisna na ma hinjang semake haiduna semlami. Tompoksu makhoigi manakta phamduna le. Tompokna Lembisnada asumna hanglami. Nangbu kanano? Kaidagi laklino? Aduga mafamsida natomta lakliba sina kaigino? Aigi ming Lembisna kawi. Thangnaba laibake ningthaugi machanupini. Asi haraduna Lembisna na mapa ningthauna mabu tanthorakpa amadi karamna mayumdagi thorakpa adugi wari adu Tompoki mama machada loina lirami. Madu taraga Tompoki mama na asumna hairi. Oh, nangbu ningthaugi machanupini haibase aikhoidi khangludredana. Asumna Lembisna na magi wari pumbaliduna makhoi ahum ngahak wari sanaraba matung saksu loisilaktuna makhoi ahum chakto chathokminarami. Chaktu chaba loirabada Lembisna na asumna khalami. Ai hosi kaidawni? Karamna ipa ningthauda aisu hotnaraga nungaiba ngami haibase utkani. Asumna ngahak khanba yaba khalabagi tungda Lembisna na nungsida mabu mamau oina lausanbiyu aduga mapa ningthaugi mamangda hotnaraga nungaiba ngami haibase utpada mateng pangbiyu hairami. Lembisnagi wado tabada nungsina asumna hairi. Ibema, ima isadi yamna tona hingjabani. Nangumbi ningthaugi machanupi amabu karamna ima oina lausanba ngamgani. Ima, aigi mateng pangbiyu. Aiso
Ima hoina suba thabakto sujage. Aduga imana taw haibakaiso tawjage. Asumna lembisna na kanna hairabada nuksi suyarami. Nuksi na macha nupa Tompok da su wafamdo hairami. Tompok di hena dum harau jarami. Asumna lembisna numit adudagi Tompoki nupi oina khangpok sang aduda lekhirami. Numit khara haukre haujikte lembisna su makhoigi punsi mahing ado phajana khanglami. Angan ba ayukni lembisna imung manung ado loisilaba matungda iru maithajaduna sa hinjang thongba su loirami. Sak thongba loiraba matungda magi sagoldugi napi su phanduna bijaba loire. Aduga sakhumda changduna makhoigi sak amuk thiraga chak tu thangdokduna makhoi ahum ado chak tu charami. Sak chana chana lembisna na Tompok da wasunduna asumna hairi. Ai yumda tawningai thabak so amata leitre. Aduna iso chingda chatlaga singmai tharaga maitan sabado aisu yawge. Chingda chatpado nangwani ne. Adui sarukne imaga puna yumda dum leimino. Makhoi anigi wadu taraga lembisnagi apambado khangladuna mama nuksina lembisnada asumna hairi. Ibema maitan sabado Tompokna dum chasarasanu. Ibani na ne lamhang mayam ama leiriba se tawraga ne sujak thajansi. Ahoi ima. Mathangi numit ni Tompok sak toktuna singda singyanduna maitan semlaga kaithalda yonba chatkre. Lembisnaga nungsiga so lebak tawba chatnaba chak tu chathoklami. Chak toklabada lembisna kolik amu phengdoklami aduga yumgi thabak atai so loina loisilami. Madu loiraga magi sagoldo machinja amu pijanaba hotnarami. Magi mathau loina loiraduna lembisnaga nungsiga punna lamhang aduda sujak thanaba lebak tawba laklami. Asumna numit khudingi lembisna na imungi thaba ingkhang loina loisilamlaba matungda lamhangduda laktuna mama nuksiga punna lebak tawminarami. Makhoi ani punna lebak to nonganbadagi numit taba phawba tawminabana chawraba lamhang adu tawbada numit kharani khak changlami. Ibema haujikte lebak su tawba loirabanina yumda halasi. Adugane hayengdo posai thajalasi. Hoi ado yumda ima hana chatpiramo. Ai sagolgi chanaba nabi khara phalakhige. Hoi hoi. Asi haramlaga mamadu yumda hankre lembisna de sagolgi napi phanduna lehaurami. Asumna lembisna na phana wana thabak sururabaso nungtigi ayuk nungdang magi sagol adugi chanaba napi phanduna pijarami. Asumna nami kharani amu haukre lembisna mahausagum imungi thabai ingkhang loisinduna magi sagol adugi chanaba napi phanba nungtigi chalami. Naumadi lembisna na namidang mamaga Tompoka makhoi puna leiringaida Tompokda asumna mu hairami. Haujikti ima ibani changduna lebak tawduna sujak su thaba loikhrabanina thabak so amata leitre. Aduna nangna maitan yonbado aiso hayengdagi yawrage. Lembisnagi wadu tabada Tompokna asumna khumlei. Nang sibo kamai tawbano thabak asu yamna tawjaningliba sibo. Akhoine sel yamna painaba hotnadaba yadabani. Aduna lemna lithokpa yade. Oh phare phare. Adudi nangna ne aina singdagi mai thaduna purakpa maital singsa kaithenda yoluro. Adu oiradi aisu maitan yamna sembagi matam leiranidana. Aduneba. Asumna lembisna nungtigi yumgi tawgadaba thabai ingkhang mayamdo loisillaga kaithelda chatuna maital singado yolami. Tompokso lembisna na maitan yonbagi thabakto tawbikhrabanina sing yamna mai thaduna maital mayam ama semba ngamlami. Haujikti lembisna maitan sum yolakpana maitan yonba phajana hairami. Mahakna miyoi khara khangnaduna makhoida maital singado punna khara hongna thadoklami. Aduga mayumda ngantana halaklami. Nungsidi lembisna na hotnariba mayamdo ubada yamna nungsiba phawrami. Lembisna na kaitheldagi nganna halakpado ubada nungsina asumna hairi. Nangba maital singdo loina yonba loirabro. Asuk ngana halaiba sibo. Loiri ima aikhoigi maitando mina sayamna pamnai. Aduna moina puna loina hekta lauki. Phare phare waramlani potharo lao. Ima matam sayamna ngali alu thaba matam su yore. Aduna ai inkhose khara tawramkhige. Nuksi lembisnagi hotnaba kanba matawdo khangbana asumna khumlami. Hoi hoi nangna pambado adum tawro. Asumna lembisna na maitan yoluraba matungda halakpaga lebakto nungtigi khara tawrami.
Ngasiso Lembisna mahawsagum yumgi thabak ingkhang loisinduna kaithelda maitan yonthokluри aduga halaktuna ingkholda changlaga yopak ama paiduna lebak tawba horami. Mahakna lebak sum tawrakpada kek lawba makhwal ama tarami aduga lebak tu tawba changlamde. Mana kaino haina lebak tu hotoktuna yengbada yerungi maong manba sanamatum ama lairami madu ubada Lembisna yamna harawrami. Sanani ni sidi. Lembi sana khudak aduda sanamatum ado nuksigi manakta puraktuna yenghalami nuksi su harauje aduga magi nupa tompo halakpaga su yenghalami tompok su harawrami. Mathangi numini ngasi so Lembisna mahawsagum maitan yonba loiraba matungda ingkholda lebak tawrami. Ngasi su amuk sanamatum ama phanglami. Asumna Lembisna na lebak tawbada numit khudingi sanamatum amamam adum phanglami. Sanasing ado makhoyna tungsinduna thamlami. Somdana Lembisna lebak tu thadok chakhibada makhoygi lebak adugi praja singdo yamna nungainaramdi. Lembisna na haikol laikol semgatuna praja singbu thabak piramba aduso mahak leitrabanina tokrabanina sufam nompham leitraduna praja singdu wanarami. Awa ana taraba praja singda changduna mateng panglambaduso kana amata na pangbiramde yamna wanarami. Praja sing aduna Lembisna kadai sakhi kadai delai haiba khangdana mahakbu sonaduna leirami. Somda ningthau macha nupi halaisna dudi magi nupagi maralna napal kaduna numit khudingi make semduna ke mauduna yamna nungaina leithoklami. Adubu matam khara leiraga khanghaudana marai chaitharakduna awaba tarami. Madu bada magi nupa ningthauna nungaitraduna macha nupi halaisnabu mayumda kauduna thambirami. Mayumda mapa ningthaugi manakta leirabada laisnagi napal adudi halamde hanagum make semduna adumak leirami. Asumna matam khara hawkhre Lembisna di nungtigi thabak kana sunomduna leirami. Mana wana thabak sururabaso nawmuta magi sagol mamitangbi adugi masinjak pizabadi kauramde. Nawmadi Lembisna na mahawsagum maitan yonba amadi lebak tawba loiraga napi phanduna magi sagol adugi manakta sanglaktuna masinjak pizarami. Tanjatuda kadomda kino khangdaba khonjel amana asumna hari. Nangna nangi sagol se kayada nuksina kayada wana hotnazariba. Lembisna khonjel dugi maikaida phat onthokuna yengi mahakna yengbada hanubi ama leptuna leirami. Lembisna ngi hak changakna na yengduna leiringai tanja aduda hanubi aduna asumna amu hairi. Nangi sagol mamitang bise phanaba ai upai ama haigitaw. Lembisna yamna ngai ngamdana hanglei. Kay upai no asengbagi phagadra abo. Asengbani ne aina haigadawriba ase masi tawrabadine soidana phani. Ado kahino tawdoido amta haibiyo abo. Sidagi mamangda uriba singse asigi matondane guha ama leibani. Aduga guha dugi manakta masu ahum langba pambi ama hawbani. Nangna ne guha adugi isingduga pambi dugi manaduga nangi sagol sida matam khara leptana pithakpa pizaba ngamabadine ma soidana mamit ubani. Asi haramlaga hanubido chakhirami. Mathangi numini Lembisna chak toktuna thaba ingkhang loina loisilaba matungda tompokna purakpa maitangdo kaithanda yonba chatlami. Madu loiraga hanagi matawgum leibak amuk ngehak tawrami. Madu loiraga mahak hanubi aduna haiba sing aduda laklami. Mahakna singdo yamna wana maton yawna karakpada laptakna guhada urami. Oh, hanubiduna haiba guhado asida leiriba ase oirambatai. Asumna mana guhadugi manaktamna changsilaklami aduga nakanda hawriba masu ahum langba pambidu urami. Oh, pambidu so sida leiri. Ai isingsiga pambisigi manasiga puduna hekta chatlagi. Asumna Lembisna na guha adudagi ising khara soktuna amadi pambi adugi manado hektuna puraklaga magi sagol aduda pizaba pithakpa tawrami. Namit adudagi Lembisna na nungtigi magi tawgadaba thaba ingkhang loina loiraba matungda nongmata leptana wanglaba sing adu kaduna guhadudagi ising amadi masu ahum langba unado magi sagolda pizaba pithakpa tawrami. Asumna matam khara hawkhre Lembisna na phajana piza pithak tawbana sagolduso mapangal yamna kalakle. Nongmodi Lembisna na magi sagoldo machinjak pijanaba changlami maduda magi sagolduna Lembisna da munna yengduna leirami. Madu ubada Lembisna na sagolduda onsinduna asumna hanglami. Nangbo namit urabro. Sagolduna ure haina takpagi maongda makhong anidu thangatuna mangagtonomlami.
Madu ubada Lembisna yamna haraurami aduga sakhangdabi hanubi adubusu mapukningda thagatpa phongdoklami. Mahakna magi sagol mamit ubagi paudo nungsi amadi tompoktasu tamlami. Karamna tawraga ukhibano haibadugi waridusu lirami makhoisu haraurami. Tompoki mama nuksidi Lembisna na makhoigi yumda hek lakhiba matamdagi makhoigi imungda thokliba thajadaba thodok mayamdo khanbada ngakpasu phawrami. Kaigumba kandana Lembisna bu lairembina saiwon tawduna makhoigi yumda laklibra hainasu khalami. Aduga Lembisna gi hotnaba kanba matawdudasu yamna nuksiba phawrami. Mathangi ayukni tompok sak toktuna tingda chatnanaba sem sarami. Tanjaduda Lembisna na tompokta asumna hairi. Haujikti alusu thaba loikre. Aduga aigi sagol siso mamit urabanina aikhoigi maitan yonbadaso mateng panglani. Aduga iso aremba matam yam leirani. Aduna nangna singda singyalaga maitan semba chatpado aisu yauragi. Lembisna gi wadu taraga tompokna asumna hairi. Aina chatliba mafamdudi nungjaw mayam amasu lei. Aduga lambiso yamna phatte. Nangna chatpa ngamoine. Adugisu mathakta nangdi napini yang wani. Adu airabaso ai ngamgani aisu yawgi. Tompok Lembisna na wana honajaba matawaduda nungaitabasу phawrami aduga asumna hairi. Nangna sumaina thabak yamna subase suhaningdi nangna waramdawdo khanbada ai nungaiti. Aiso nangna nungaitribado khangi. Ado aikhoi nungainaba hotnadaba yadabani. Makhoigi waduda tompoki mama nungsina Lembisna gi magun khangbana tompokta asumna hairi. Nangna phana hairasune ma yalaroi. Adum chatau leiri. Aduna ne ngasido muraga yengluro. Ngamdragana toklaga loredana. Asumna mama na so haibaga Lembisna na so kanna haibadagi tompoktu yarami. Phare phare charasilao. Hoi. Asumna tompoka Lembisna ga dunungjaw mayam leiba chingaduda singyanba lakminarami. Singdo yalaga maitan semnaba kom achauba aduda sing mayam ado mai thaduna maitan semlami. Namit khara haukre hojikti Lembisna so singkakwa phajana hairami. Tompokna sagol aduna singaga punaba thelagari amasu sarami. Asumna tompokna singyalaga Lembisna na singdu kaklami aduga kom aduda mai thaduna maitan semlami. Maitan do semba loiraga thelagari da haptuna sagol aduda singhanduna puraklaga yolami. Asumna nungtigi singyam yamna yanduna maitan semnaba kom mathang tawnaba khanarami. Nongmadi tompoka Lembisna ga na maitan kom tawbada sana mayam ama thengnarami. Lembisna ga tompoka do ngakna makhoi amana amada yengne. Lembisna na harauna sana ngaktani sidi aikhidi kamaina pune. Khaw amada haplaga thelagari sida chinghalaga purasi. Hoi purasi. Ado sigi wase hauji kana amata da haidokpa yadriko. Hoi. Asumna tompoka Lembisna ga na maitan kom tawba khudingi sana mayam phanglami. Aduga makhoina khawda haptuna sagol aduda singhanduna puraklami. Makhoina makhoigi ingkholda kom achauba ama tawthoktuna purakpa sana singado komduda phomjinduna thamlami. Asumna makhoina matam kuina sana singdo tungsinduna thamlakpana ningthaugi sampati dagi saruk tara kun helami. Tompoka Lembisna ga do sana mayam ama leirabasu thabak subadi leplamde. Makhoina thakhiba chujak alu atai hinjang napi kaya dusu kaithelda puduna yolami. Matam khara haukre nongmadi Lembisna na magi nupa tompok amadi mane nungsida asumna hairami. Ima haujiktine aikhoigi sanalupa mayam sinane aigi paning thaugi konunga chawba chapmanaba yum ama sarasi. Nangna phai haibado imadi adum yai. Tompok so asumna khumlai. Hoi sarasi. Lembisna na tompokta amu onsinduna. Ado ipaning thaugi konungdo nangna chatlagane. Asangba apakpado amungta onbirujo aduga chawba chapmanana saseba. Hoi. Asi haiduna tompok khungang mathang landuna Lembisna gi mapaning thaugi konung tamna laklami. Mahakna konungdo yaurabada konunggi thongakpa anidugi manakta changsilaklami. Madu ubada thongakpa amana asumna hanglei. Kanano nangbo sida kedobula ino. Ai maitan yonba tompokni. Ai konung sagi apakpa asangba onba amuta changjagi. Thongakpa amana kari maitan yonba nangna konunggi apakpa asangba onge haiba. Ai ningthaugi machanupi
ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯣꯜꯂꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯣꯟꯅꯕ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯩꯇꯥꯟꯗꯣ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯗꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯗ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯆꯦꯒꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯆꯩꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯣ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒ ꯏꯆꯦꯒꯗꯣ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯖꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯤ ꯅꯦꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯦꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯍꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯅꯦꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗꯨ ꯁꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯦꯒꯗꯣ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨꯒ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯎꯔꯝꯂꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯜꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯋꯥꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯨ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕꯕꯨ ꯀꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯏ ꯏꯁꯣꯔꯅꯁꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯅꯥꯄꯜꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕ ꯊꯣꯡꯅꯔꯛꯂꯤ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯆꯦꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ